Inilah dia 6 buah yang tidak boleh dimakan saat sedang batuk. Karena buah ini dapat memicu reaksi alergi dan dapat membuat batuk semakin parah. Wah, kira-kira ada buah apa saja ya? Apakah ada buah favorit kalian? Kalau ada, coba tulis di kolom komentar ya. Yuk langsung aja kita bahas. Yang pertama ada buah pisang. Yang kedua ada buah semangka. Yang ketiga buah jeruk. Yang keempat buah stroberi. Yang kelima buah nenas. Dan yang terakhir adalah buah anggur.